Пазялго, те веле, косо вадрясто ванстови эрзянь келесь, культурась, койтне ды кирдатне. Раськень штатолонь кирвазтема, озксонь ютавтома, ялгаксчинтень ды вейсэндямонтень тердема, эрзятнень ды мокшотнень койтнень-кирдатнень марто содавтома. Васенцеде покшчинтень сась Пенза ёнксонь прявтось Иван Белозерцев. Сон ёвтась шумбракстнемань валт весе инжетненень ды сюконясь велень эрицятненень лембе вастоманть кисэ. В этой деревне Пазелки сохранились вековые традиции ваших предков. Очень приятно было наблюдать, как все это происходило много веков тому назад. Я хочу вас поблагодарить за то, что вы эти традиции, культуру своих предков сохраняете. Коень коряс фестивалень кужосонть невтезь эрьва кодат ярсамопельть, конатнень анокстамост ланга ёвтнематне ванстовить пингеде пингес. Минек сюпавсто улинек. Сехень сюпавось минек вана эрзянь кше мазый. Девкатне минсенек пансть. А весе маштыть истямо кше панеме. Ну и койно кше, каша, карфеть. Тетеме, тете кода, ярсамотне эйстэ кува туя. Пенза ёнкссо покш мель явови раськетнень культураст ванстомантень. Секскак покш эрзянь чинть ютавтомась те эрявикс тев тесэнь эриця раськетнень туртов. Весень покшчи марто и сыцятнень, и минсенек эрицятнень. Весене покш шумбрачи улезэ. Ну и улезэ чтобы паро тевест улест весень. Минь весень учесынек тесэ, минь весень встречаесынек тесэ. И каждый год, когда карми праздники все, и каждый год карма там вастамо весе ломантне тесыть. Весень покшчи марто. Весе инжетненень казнекс Пенза ёнксонь ды Мордовиянь фольклорной ансамблятнень пельде мазый морот. Сы иестэ покшчись карми ютавтовомо кеменцеде. Сонзэ ютавтоманть коряс важодемась ушодовсь. Александр Данильчев, Евгений Напалков, Кулят, Пенза ёнкс.